Ça va, j'ai encore juste un peu d'espace vital. Bonjour. À l'occasion du 20e anniversaire de la disparition de Paul Willems, j'ai proposé à Mélanie Godin de consacrer un midi de la poésie à son œuvre. Elle a accepté, à ma grande joie. Je ne pouvais passer cet anniversaire sous silence. Paul fait partie des rencontres déterminantes de ma vie d'homme et d'artiste. Cette œuvre m'accompagne quotidiennement depuis que je l'ai découverte il y a 30 ans par l'intermédiaire de mon maître, Pierre Laroche. Elle a nourri ma vision du monde en mettant des mots sur des choses. Le vieil homme éprouvé par la vie que j'ai eu la chance de rencontrer avait conservé le regard d'un enfant blessé. Sa présence silencieuse aiguisait les perceptions, donnait son prix à l'instant. Je me souviens de cette promenade que nous avons faite ensemble au Pays Noyé en 1992, alors que je préparais la mise en scène de « Elle disait dormir pour mourir » pour le Rideau de Bruxelles. Il n'y avait personne, ou presque, le long de la digue. Nous parlions peu. Oiseaux, vent, présence de l'eau. Je sentais que je pénétrais dans un sanctuaire. Tout à coup, il s'arrêta. Une pensée venait de le traverser. Il me dit, avec cette façon de rouler les R qui trahissait une vie entière vécue entre deux langues, « Avez-vous un bon décorateur sonore ?» Un peu interloqué par cette question inattendue, je ne sus que répondre. Il poursuivit, « Je pense au bruit des bombardements. » À la création, c'était épouvantable. Vous savez, d'ici, le son qui nous parvenait était très doux. Il venait de retrouver un éclat de temps, un reflet réel de son passé, d'une autre, infiniment plus fidèle qu'un document historique. Et il me l'offrait comme un coquillage ramassé sur la plage. Promenade inoubliable, initiatique. Je n'ai bien sûr pas engagé de décorateur sonore. J'ai demandé à l'acteur qui jouait le rôle du père d'imiter au plus près le souvenir que j'avais moi-même gardé de ce son produit par les lèvres de Willems, retrouvant ainsi le mécanisme archaïque de la transmission orale, qui permet d'atteindre autre chose que l'information objective. Essentialisation de la sensation, alchimie de la mémoire et trahison légitime de l'imagination. Poésie, prière laïque qui défie la mort et l'absurde sans les nier, aussi indispensable à l'homme que l'air qu'il respire, le pain qu'il mange, forge de l'utopie, semence de changement, ébranlement initial, intime, qui mène parfois aux plus essentielles révolutions. En 2005, l'acteur et l'écrit créaient au Rideau de Bruxelles un pays noyé. Ce spectacle proposait une promenade subjective dans l'univers de Paul Willems, à travers de courts fragments de son œuvre. À cette occasion, certains de ses poèmes avaient été mis en musique par Pascal Charpentier. C'est à une errance comparable que je vous invite aujourd'hui, entre les mots et les notes, au bord de l'Escaut, au confluent de la mémoire, où coexistent les contraires, éblouissement et angoisse. J'ai passé mon enfance au paradis. Ma maison natale, entourée d'eau, était isolée et protégée du monde. Notre langue était formée d'après les saisons, les étangs, les arbres et les météores. Et comme tous les enfants, je me sentais immortel. Tout est tombé pêle-mêle le jour où le paradis s'est brisé.
Les nuages se sont déchirés en un instant et le soleil a éclairé le chaos. Tout a scintillé. Chaque goutte a reflété le monde. Et le monde contenait des milliers de gouttes. Ici, une aile d'ange sans ange. Là, une tige de fleurs. Et plus loin, un débris de bleu qui ressemble à l'ombre d'un bois. Sur la plage, à côté de l'eau qui engloutit les navires, défonce les écoutilles, arrache les canots de sauvetage et dont les coups sur l'étrave font vibrer la coque, où la tempête arrache la crête des vagues et éventre les nuages dont les lambeaux se mêlent à l'écume. Au bord de la mer, on trouve des ongles d'enfants. « À quoi ?» dit ma grand-mère. « À quoi ressemblons-nous quand nous nous en allons ? Nous n'avons plus de souvenirs, nous n'avons plus de demain. Les fleurs sont parties. Nous attendons. Personne ne me propose de me prêter des ailes. J'en aurais pourtant besoin. Il ne faut pas qu'elles soient grandes, des ailes de moineau me suffiraient. » Car je me sens légère, légère. Grand-mère, qu'est-ce que tu emporteras ? Ce que j'emporterai ? Ni la neige, ni le vent, ni même l'eau du robinet qui chaque matin chante à mes mains. J'emballerai mon corps dans sa robe de noir gala. De mes joues, je laisserai ici le blanc qui convient si bien au gisant. Je n'emporterai que le mauve. Grand-mère, où iras-tu ? Où ? Dit ma grand-mère. Où ? Je ne sais pas. Elle s'assied près de la porte, les deux mains sur les genoux. Le chat est là, avec sa figure de tous les jours. La pluie tremble aux vitres. Cela est là. Cela est là que l'on voit, mais rien d'autre, tant que les yeux ne sont pas blancs. Le monde se conjugue au présent de nos sens, et l'instant est son éternité. L'enfant est là en moi et me regarde. Il me reproche d'être vieux sans retour, et de n'entendre que des échos affaiblis du jardin d'autrefois, et d'oublier que le jardin est immense, sans frontières, et que le temps d'alors ne passait pas, et que tout était à l'heure merveilleuse. Ainsi vieillissent nos rêves, ou bien ne vieillissent-ils pas ? Nos rêves restent, nous vieillissons, la distance grandit. Cette distance affecte-t-elle le rêve ? Où emportons-nous avec nous nos rêves sans que l'âge ou la réalité ne parvienne à les démentir ? Le démenti, au contraire, fait-il du rêve un mensonge ? Ou bien le rêve est-il la seule réalité qui dément tout le reste ? J'habiterai la vie où la rue est divisée. Côté ombre, côté lumière, à l'ombre c'est encore l'hiver. J'irai toujours du côté clair, j'aurai en main un bouquet jaune, si jaune dans la lumière. Personne ne pourra dire si mon bouquet est fait de fleurs ou si le soleil est dans mes mains. Si le soleil est dans mes mains. Il arrive que l'on cesse de souffrir.
On entend alors loin, très loin, au fond de la forêt. Loin, très loin. Le chant léger d'une source. Tu es la mousse, tu es la pluie, tu es la nuit sur la ville, tu es une cloche. Tu es le son de la cloche qui se pose devant moi comme un verre de cristal. Tu es un œuf de Pâques qui vient de Rome. Tu es l'eau que je voudrais boire. Tu es une roue, tu es une voile, tu es un cerf-volant, tu es une cloche. Une cloche. Tu es une ceinture dénouée, un verre d'eau au soleil. Tu es une cloche. Un nuage, une rue au soleil. Et moi, je suis ici et j'ai froid. Tu te vois de très loin. Tu es un cheval de course. Tu es l'ovation de la foule. Tu es un chemin dans le bois. Une tasse de cristal de roche. Un drapeau à une fenêtre, une ville pavoisée, une pêche, une cloche. Un sourire entre deux nuages. Un jour de vacances. Le sommeil, un feu au bord de l'eau, un miroir en étang gelé, une île, une barque, une cloche. La jeune femme faisait des gestes de noyée. Elle s'étendit sur le trottoir. Il y eut une clameur muette. La neige déjà la recouvrait en épousant ses formes. Je m'avançai d'un pas incertain. Je voulus la saisir, mais ses épaules et ses hanches s'effondrèrent sous moi. Mon corps s'enfonça dans la neige. Lorsque je me relevai, ma trace seule me regardait. C'était mon corps. Je le regardais comme on voit un masque de l'intérieur. J'aimerais être aimé, dit un jour une colline. Elle se parfuma de thym, se garnit de bocage, eut un ruisseau et attendit près de la mer au soleil. Bientôt, elle vit venir des nuées d'oiseaux. Depuis lors, on les appelle oiseaux migrateurs. Un jour, une foule furieuse lapidait une petite fille parce qu'elle s'était baignée nue dans la fontaine. Un ange vint à passer et prit aussitôt la place de l'enfant. Personne n'avait remarqué la substitution et l'ange fut lapidé à la satisfaction de tous. Mais le chien du boucher suivait l'enfant en léchant la longue trace de sang qu'elle avait laissée derrière elle. Et le maître suivit le chien. Ils trouvèrent la petite fille endormie dans la clairière sur un lit de mousse, si blanche autour de ses blessures. Elle était ravissante. Et le boucher l'égorgea. Six fois mes yeux d'avant, mes yeux ailés, mes yeux charmants, six fois mes yeux ont vu, six fois j'ai subi l'homme. Arracher nos sourires du matin, ont souillé mes rêves du soir, ont arraché mes lèvres, ont fait mourir mon ventre doux. Ce qui est léger, ils l'ont pris et l'ont brûlé, l'enfant qui danse, les baisers doux et les sourires de brûler.
ont emporté ma vie. Et m'ont laissé mon cadavre. Je vois tomber l'hirondelle. Où sont les étés chauds, les maisons fraîches qui sentent l'eau et le savon. De la vie, je ne savais pas grand-chose avant la guerre. Et à présent, je ne sais plus rien. Je me souviens au début, lors des premières attaques, c'était en mai. Les avions dans le ciel brillaient comme des bijoux. Dans les champs pleins de fleurs, des soldats qui avaient été mitraillés par ces avions si beaux dormaient, dans leurs longues capotes bleues. Et nous passions joyeux entre ces jolis morts. Plus tard, j'ai vu les blessures de près. J'ai vu Stalingrad, Berlin, j'ai vu Cologne, Varsovie, j'ai vu Wroclaw, l'ancienne Breslau, qui n'était plus que mur calciné, monceau de pierre où erraient des zombies. Un avion, un seul, est apparu dans le ciel du Japon. L'avion volait si haut que le soleil l'éclairait par en dessous, comme un projecteur de théâtre. Il brillait, pointe de lumière dans le ciel. L'avion lâcha une bombe, une seule. Et cette bombe n'a détruit qu'une ville, une seule ville. Mais elle l'a détruite tout entière, avec ses palais, ses maisons, ses ponts, ses hommes, ses femmes, ses enfants, ses chats, ses mouches, ses oiseaux, ses microbes et ses fleurs. La guerre était finie. Je suis tenté de me promener de long en large, de penser, d'interroger. Je suis tenté de dire pourquoi. Mais je veux seulement retrouver les morceaux du paradis perdu. Nous aimons beaucoup de choses, malgré les hommes qui insistent sur les différences, les dissemblances. Nous aimons beaucoup d'hommes, malgré tous ceux qu'on veut nous faire haïr. On peut aimer les hommes malgré la guerre. On aime une femme, on aime un frère, on aime le vin. On aime parfois à faire du mal. On aime un reflet, on aime un chant, on aime un ami, on aime nager. Des gens intelligents peuvent prouver que Dieu existe. Il y en a d'autres qui peuvent prouver que Dieu n'existe pas. Il y a des gens qui prouvent qu'ils ont raison. Il y a des gens qui prouvent avec une intelligence remarquable que le système politique qu'ils défendent est le meilleur. Et en voilà d'autres qui viennent vous dire le contraire. Vent, arrête! Tu vas, mais où vas-tu? Tu mènes à quoi? Le vent s'arrêta. Depuis, nous n'avons plus d'espoir. Dites-moi, que fait cette pipe dans ma main, si ronde, si luisante? Est-ce bien une pipe? Voilà une demi-pipe. Regardez-la, de l'autre côté. Voilà une autre demi-pipe. Maintenant, pensez un peu à vous-même. Vous avez une face et vous avez un dos. Du côté face, tous les moyens de connaissance, depuis le ventre jusqu'au nez, bouche, yeux, front. Les mains s'étendent en avant. Mais derrière vous, qu'y a-t-il? Quelque chose de sombre. Même pas, il n'y a rien. Vous aurez beau vous retourner, vous ne pourrez apercevoir l'autre côté car vous tournez toujours votre face du côté où il faut voir. Alors derrière vous, qu'est-ce qu'il y a?
Quel est ce frisson qui descend parfois le long du dos et au-delà duquel il n'y a rien? C'est par le dos qu'on touche à l'enfer, qu'on touche à Dieu, qu'on pressent ce qui n'existe pas. J'ai rêvé que je marchais dans une rue vide. J'arrivais à une porte que j'ouvrais avec une clé rouillée. Derrière la porte, il y avait une rue vide. Et puis, il y avait de nouveau une porte que j'ouvrais de nouveau. Petite prophétie. Je serais heureux d'assister à la fin du monde selon les vieilles cosmogonies. La Lune, en une longue chute oblique, s'approchera de la Terre en se déchirant au faîte des arbres, puis s'écrasera dans la forêt. Je crois que tout se fera sans fracas. Dans un silence d'après-fête, on éteindra les étoiles comme si la Terre, immense, tout simplement, fermait les paupières. Mon propos est futile, inutile, né d'une impression exquise, d'un instant que j'essaye de porter en un équilibre instable et qui va, comme je te pousse, de chute en chute, vers quoi? Vers rien. Mais alors quel sens? Aucun. Un petit bout de rêve ficelé dans un petit paquet. Ce livre n'est donc pas fait pour les anabaptistes réformés, ni pour les rédemptoristes, ni pour les adeptes de la secte Schfu, pour qui tout a une signification. Horreur ! Si tout a une signification, tout est coupable et immortel. Calviniste renforcé, bardé d'acier, le Schfu conçoit Dieu comme un tank barbu qui tire sur nous à boulets rouges. Non ! Rêvons ! À bas les messes ! La démonstration, la profondeur, le tragique et l'émotion, un peu d'inutile. Ce n'était plus un secret pour personne. Déjà la nuit se replia. Suivi de ses 17 parfums et les ombres de l'été brillaient avant de mourir. N'était plus un secret pour personne. L'hiver allait venir. Ferme ton manteau. Rien n'est plus froid que la première neige. Il faut faire semblant. Semblant, semblant, semblant. Et jamais, jamais, ne jamais s'avouer la vérité. Faire semblant. Semblant! Car si on entrevoit ne fût-ce qu'une fois le bout des choses telles qu'elles sont vraiment, alors tout est insupportable. Quintus de Smyrne, paraphrasant Archimède, écrit « Donnez-moi une illusion et je soulèverai le monde. » La réalité que nous créons nous-mêmes est vérité.
dès que l'on admet que Dieu n'existe pas, au sens objectif du terme, il faut habiller le monde. Pour moi, il est de plus en plus évident que les seules choses qui aient un sens sont les fragiles châteaux de cartes de la poésie. Une femme, docile, en peau de satin, cousue en nos ateliers de la rue nationale à Anvers. Oui, poupée de marin, conçue et apparue. Lisse, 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 ponçue, fondue, fine, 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 faite pour les baisers, les badours, les hacks, c'est bon. Oh, mais nous en avons fabriqué des centaines pour les rois, princes, généraux, millionnaires, timides, mais surtout pour les marins. Mamour sur la mer pour marin solitaire. Celle-ci est la plus belle, modelée à la ressemblance d'une célèbre odalisque napolitaine. Je suis toute à tous, mais surtout à chacun. Quand je me donne à Pietro, je suis une enfant. À Guido, une orange. À Ludo, une petite truie. Et quand je me donnerai à toi, viens ce soir, tu le sauras. Il y a trop d'hommes qui ne croient plus aux choses qui n'existent pas. Par ici, s'il vous plaît, this way, please, langs here, as believed, come and see here, bitte. Mesdames, messieurs, je vous rappelle que vous êtes dans un bidonville, c'est-à-dire dans les bas-fonds. Une certaine prudence s'impose. Vous appartenez à l'élite des voyageurs. Vous faites du tourisme social. L'agence Univers Vrai vous donne l'occasion de compléter vos connaissances sociologico-ethnographiques. À côté des grandes réalisations modernes, telles usines, laiteries et abattoirs modernes, il y a les bidonvilles, où se réfugie le farouche individualisme de nos populations. D'après les études sociologiques les plus récentes, et notamment d'après l'ouvrage du célèbre professeur Delroche, « De la misère considérée comme une richesse », la primitivité, la saleté, la désorganisation, la paresse, la délinquance sous toutes ses formes pourrait bien être un des ferments de la culture. Gardons-nous bien de détruire nos pittoresques bidonvilles, gardiens de nos libertés et sources de civilisation. Les habitants de ces cabanes vivent selon des lois qui leur sont propres. Ils sont fiers. Ce ne sont pas des animaux. Respectez-les. Aimez-les. L'amour seul comprend. Vous êtes riche d'amour. Donnez-leur votre amour sans compter et ils comprendront vite, car ils ne sont pas bêtes, que la Hollande, l'Amérique, l'Allemagne, le Japon, la France et les brasseries clettes pensent à eux. Il pleut... Pour les amours d'un ciel changeant, avec l'eau verte d'un étang, il pleut, la pluie a offert tant de bagues que l'eau s'émeut de tendres vagues, il pleut, il pleut. L'anneau s'élargit en couronne et l'eau consent en chantonnant. D'être la reine qui frissonne au baiser d'un roi grelottant. Le climat impose aux citoyens belges ses vêtements. Parapluie, gabardine, écharpe, souliers qui résistent à la pluie. L'État belgique est comme une femme avec laquelle nous aurions honte de sortir parce qu'elle parle avec vulgarité, qu'elle porte des robes affreuses et qu'elle ne mange que du beefsteak frites et des tomates aux crevettes. Nous n'avons jamais été maîtres de notre destin. Envahis, privés de foi en un siècle de la protection de l'État, nous avons dû nous tirer d'affaire. Seuls. C'est alors que nous avons puisé à nos sources profondes qui sont le besoin de liberté et l'horreur de la violence. J'aime le non-État qu'est ce pays. Je veux continuer à l'aimer tel que je le rêve et non tel que les lois me l'imposeraient.
C'est le pays où le vent d'ouest apporte le goût du sel de la mer depuis Ostende jusqu'à la baraque fraîture. Qu'on aille au bord de la mer comme on va à l'église. Je suis un citoyen du Gulf Stream. Où avez-vous acheté vos yeux? Ils me viennent d'un grand ongle, un oncle, gris océan, vert, bleu, bleu, brun horizon. Vos yeux glissent sur l'eau. Il avait beaucoup voyagé. La mer du Nord n'est jamais bleue. Elle est violet vert bistre avec de longs bancs jaunes. C'est une soupe complexe faite d'une douzaine de variétés de sable et d'une quinzaine de terres glaises. Il y a même des limons du pôle là-dedans. Rêvons. Il pleut. Nos destins sont fermés. Les rêves et les reflets sont nos seules libertés. Je me souviens des nuits de l'été 44, de l'hiver 44. Silence démesuré du couvre-feu sur la ville. Il m'arrivait alors de soulever le rideau de papier noir qui occultait la fenêtre. Je voyais les fantômes des maisons immobiles, dans l'hiver immobile. Et dans le silence immobile, dans l'air immobile, la neige tombait en un mouvement rapide et tout à fait silencieux, comme le reflet d'un chuchotement infiniment multiplié. Un reflet pâle et effrayant. Je comprenais que notre vie et notre mort se faisaient ainsi de façon implacable. Et je ne l'aurais jamais su si je n'avais pas, par hasard, soulever un coin du rideau de papier noir. Chronique du monde pendant un an. Les nuages ont glissé sans bruit, de l'ouest à l'est, glissé sans bruit. Il y eut l'automne de l'arbre, et maintenant les nouvelles feuilles poussent. J'ai vu passer dans le ciel l'oiseau Pi-I qui n'a qu'une aile et ne vole que par couple. Signalons, pour être complet, que dans le monde, 30 millions d'enfants sont morts de faim cette année. Mais il y a encore beaucoup, beaucoup d'enfants en vie, dont 30 millions au moins mourront l'année prochaine. Voilà pour une année du monde. Dis-moi s'il y a des gens qui meurent de faim. Dis-moi si à l'instant, dis-moi si à cet instant, en ce moment,
Dis-moi s'il y a quelqu'un qui meurt de faim. En cet instant. Ma vie est bâtie sur des fondements d'inquiétude. Mon père disait que les réponses aux questions ne sont jamais données par les explications, mais par l'acceptation de la douleur et de l'angoisse. Si les eaux fleurissaient, les guerres seraient pleines de crocus. Allons, vite ! Scions la branche sur laquelle nous sommes assis. Abat les arrimages, les socles, les murs de granit. Abat les attaches au tronc. Vive la branche ! La fin importe peu. Ce sont les moyens qui comptent. Tout l'été, le vent m'a caressé. J'ai frémi et j'ai chanté à l'automne. Je suis tombé. Mieux vaut mourir sous les baisers que vivre sans aimer. Je m'appelle Astrophe. Et je suis un chat. Nous sommes tout pour tous. Et rien pour personne. Vous êtes mes chats, quoique ne l'étant pas, et je ne suis pas votre homme. Tristan Tzara aussi était un chat. Il vivait dans une caisse avec des bouts de papier. On a beau pousser, le temps s'arrête. Il est 3 heures du matin. Les bruits se taisent. Le vent s'immobilise. Le ciel s'enveloppe de sa couverture de fumée. Une à une, les fenêtres des immeubles à appartements s'éteignent. C'est l'heure où les malades et les prisonniers se reposent. C'est l'heure où l'angoisse même ferme ses paupières de fer. S'endorment aussi les abandonnés, les trompés, les blessés, les solitaires. Et ceux dont le fond des yeux est douloureux d'avoir guetté un geste de tendresse qui n'est pas venu. Dorment aussi ceux que le bonheur tenait éveillés. S'est dévêtue.
âme. Un jour, on découvre que le parfum des choses a changé. La rue où on habite depuis 30 ans ne ressemble plus à ce qu'elle était. Les maisons ne nous reconnaissent pas et les fenêtres nous renvoient des reflets inconnus. Il est temps de partir, puisque les choses nous quittent. Si tu sens qu'il est temps de partir, prépare une valise. Mets-y les objets auxquels tu tiens. Un vieux canif, un pot de confiture de coin qui rappelle les automnes de l'enfance, un cerf-volant, une paire d'ailes de mouette, ou même de la menue monnaie pour les pourboires. N'attends pas que la mort vienne à toi. Va vers elle. Car il y a autant de raisons de partir qu'il y en a de rester. L'homme qui avait choisi de mourir, le moriturus, comme on l'appelait, se mettait en quête d'une marraine de mort. C'étaient des jeunes femmes qui se sentaient élues. Elles renonçaient aux délices des jardins clos et aux escalades nocturnes pour se consacrer à lui. Fascinées par la mort, elles voulaient vivre aux frontières du rêve et de la réalité. Là où l'eau se confond avec le ciel, et les larmes avec le sourire. Étrangement, c'était les plus belles femmes d'Aquelon qui choisissaient cette voie difficile. Difficile parce que la marraine de mort engageait sa vie pour un homme qui avait décidé de mourir, et ne lui laissait après son départ que des souvenirs. La jeune femme qui s'engageait dans ce brûlant et cruel destin se tressait une couronne de feuilles de chêne. Un signe de sa décision. Elle descendait en ville. Elle savait qu'elle y trouverait un moriturus qui attendait sur un banc de la mémoire. Elle allait d'abord vers la porte sud. C'est là que le voyageur fatigué se reposait avant d'entrer dans la ville. Il regardait le chemin parcouru, qui traversait la grande bruyère, longeait les marais, et puis suivait la digue où fleurissait la reine des prés. Il revivait chaque pas, chaque impression de son voyage. Moment exquis où le présent, dont on respire encore le parfum, devient souvenir, dont on devine déjà la mélancolie. Voilà pourquoi le moriturus choisissait aussi ce banc. Il contemplait son passé comme une sorte de voyage qu'il allait offrir à sa marraine de mort sans rien lui cacher. Une jeune femme couronnée de feuilles s'approche. Elle lui plaît. Son cœur bat plus vite. Elle s'assit à côté de lui. Timides tous les deux, ils se taisent. Long silence immobile pendant lequel tous décident. S'aimeront-ils ou pas? Alors il ouvre sa valise de mort. Il parle, et les mots viennent à tire d'elle témoigner de ses souvenirs, de ses larmes, de ses amours, de ses hontes, et surtout de ses ravissements. Les objets qu'il a mis dans sa valise illustrent son récit, sa vie. Il lui demande si elle accepte d'être sa marraine. Il l'amène alors à ses maisons de nostalgie, où il a vécu et aimé. Ils entrent. Leur halte se prolonge en un séjour de plusieurs mois, et les mois se prolongent en années. Lentement, la mémoire du moriturus devient le passé de la marraine, par une sorte d'osmose, ou plutôt de fécondation. Dès qu'on avait confié ses souvenirs à une marraine de mort, on se sentait en paix. Toute angoisse écartée. Plus rien ne venait troubler le sommeil du moriturus, et le loup rouge ne sortait plus des forêts. Enfin,
arrivait la grande dérive. Cérémonie étrange qui trouvait son origine dans un événement très ancien. Une flottille d'une dizaine de bateaux se rendait chaque année au large de l'Islande, vers la fin du mois de mai, à l'époque où les icebergs se détachent de la banquise. Ces superbes et éphémères monuments étaient appelés les ruines du palais de l'hiver. La cérémonie avait lieu à la débâcle des glaces. Les morituri, munis de leurs valises de mort, se réunissent sur la grande digue quand le fleuve se réveille sous la poussée formidable des giboulées de Mars. On entend des détonations sourdes. Les citadelles de glace imbibées de neige fondante se renversent avec des soupirs mouillés. La masse des glaces se met lentement en mouvement. De larges glaçons portés par le courant du fleuve se détachent et dérivent vers l'estuaire. Les morituri y prennent place. Seules sur la digue, les marraines assistent à ce départ. Debout sur leurs glaçons, ils dérivent vers le large, la valise de mort à leurs pieds, silhouette immobile qui s'estompe dans la brume. Les morituri regardent une dernière fois Aquelon. Aucun chant, aucun geste. On ne veut surtout pas de drame. Quand les brouillards du dégel se referment sur ces voyageurs du néant, les petites marraines se dispersent. Elles courent vers les maisons de nostalgie où le feu brûle encore. La table est mise pour une personne. Aucun portrait ne rappelle le souvenir de l'absent. Il n'y a qu'une chaise et un lit étroit. Pas de mélancolie. Tout se passe dans la mémoire. Autre paradis. La marraine de mort attise le feu dans la cheminée, s'étend sur une peau de mouton et, avec ravissement, attend que descende en elle le souvenir. Moment ineffable. Sa mémoire se fait si précise qu'elle croit voir son filleul. Il est là, aussi tangible, aussi vrai qu'il l'était la veille encore. Fantôme presque réincarné, reflet venu du fond des pays intérieurs. Cris des oies sauvages des printemps d'autrefois, marais, étangs, champs de roseaux. La marraine respire le parfum et les horizons. Et elle reçoit avec joie la visite de son époux des songes. On frappe à la porte. C'est une voisine. Entre, dit la petite marraine, et n'effraie pas la flamme. Dis-moi s'il est vrai, comme dit le poète. Pure contradiction. Sous ces mille paupières, le sommeil de la rose n'est le sommeil de personne. Je m'adresse à vous à travers le silence des mots. Car l'écriture possède le privilège de parler au monde sans bruit. L'explosion de l'arbre au printemps s'accomplit elle aussi dans un silence vert. Et le spectateur y reconnaît les secrètes palpitations du monde. J'ai envie de sortir, maintenant, à l'instant même, et d'aller dénombrer les merveilles de la nuit et de vous en rapporter une en présent. Par exemple, un peu de douce humidité recueillie au creux de mes mains.
Silence. Silence. Aucun alléluia dans l'église de l'immobilité. Point d'encens. Immobilité. Merveilleuse musique. Solitude effrayante. Salon au fond d'un lac. Estuaire de l'Escaut. Paradis de l'instant précieux et douloureux. Rarement, très rarement, joie. Les plus grands écrivains y ont sacrifié leur vie. D'autres se sont mystérieusement détruits. D'autres, enfin, se sont trop approchés des frontières et y ont perdu la raison. Cette nuit, j'ai été réveillé par le vent du nord, dont le courant glacé inonde la chambre. J'entends comme autrefois les sirènes sur l'Escaut. Chaque souvenir est un sanglot. Ça chante, et puis on trébuche dans le vide. La langue baigne dans plusieurs temps. Il y a surtout le temps de notre vie, qui se défait lentement du côté de l'aube et dont l'ouest s'assombrit. Perte de témoins, perte de ceux qui souriaient ou avaient mal quand on leur disait « Tu te souviens quand Albertine ?» Il y a le temps un peu moins fugitif des histoires que l'on nous racontait quand nous étions enfants. Perte de la mémoire. Il y a enfin les cimetières, dictionnaires et livres. Témoins morts, mais combien tranquillisants. Petites tombes où sèchent les momies des roses, des batailles. Et la syllabe des noms des rois. Il y avait un château au milieu des étangs, isolé, tout à fait isolé. Caché, perdu, secret. Secret comme certaines de nos pensées les plus chères. Imprenable, il échappait au destin des châteaux, le pillage et l'incendie. Parfois, au loin, on y entendait le canon dont les battements doux étouffés ressemblent aux pulsations d'un cœur. Un lieu oublié. Plusieurs générations de canards n'ont jamais vu d'être humain. Les soldats ne viennent jamais ici. Les parachutistes s'enliseraient. Personne ne connaît le sentier des roseaux. Je marche lentement. Odeur de l'eau. Le froissement des roseaux. Je retrouve tout. Ma gorge se serre. Je suis revenu à la maison. La guerre s'est éloignée il y a quelques heures seulement. Et déjà tout se passe comme si elle n'avait jamais existé. La guerre est d'ailleurs impossible. Si elle survient un jour, elle est tout de même impossible. On s'en rend compte dès qu'elle s'arrête. La guerre est impossible. Ombre, mon ombre. Je suis le seul chat noir à avoir une ombre blanche. Je suis la seule ombre blanche d'un chat noir. Je suis le seul chat à avoir une ombre qui achève les phrases que je commence. Je suis la seule ombre qu'on ne voit pas le jour. Mais je ne suis pas le seul chat qui s'en aille avec la nuit. Qui êtes-vous? Je m'appelle Astrophe. Et je suis un chat. Ik eet Astrof. En ik ben een kat. Tous les enfants sont des enfants perdus. Tous les enfants sont des enfants trouvés.
Il n'y a rien entre perdu et trouvé. Nous sommes tout pour tous. Et rien pour personne.